Così Eh? Papà ti voglio carico con questo Oh, senti sui nodi? Non vuole che sta... Mugna cioccolata Ehm... Giallù Dica c'è la faccetta questo umano Prova tu con la faccetta sui nodi Vai papà Tu la mannanti tutto papà Che sono tutti i versetti lì Se te casca che dente si come Bruno Zentalo Ehm... Vai Io pure le parole ma fuori ti togli la mano qui Ehm... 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 Questa c'è la protezione c'è eh Ehm... Ehm... Fatto Quella bella lama a croce Ehm... Ehm... Buttagliela là Buttagliela così Vai papà Ma un giorno voglio a sua caregna Non fatichi per niente Ehm... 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 Papà così... Papà veramente così... Così lo cacciamo tutto papà La gamberetta si spazza Vai... Si... Capirai Ci fammi cose ci fammo quelle... Vai papà Le tacche Guarda come una piccola Dai papà nooo... Ehm... Non gioca... Non gioca... Non ti diverti... Vai... Con la boccia di qualcuno magari... Ma guarda come si spazza dritta... Ehm... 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 Ma lo voglio ricordare così giù... Sempre così... Ehm... Ehm... Vai... Ehm... Ehm... Toca fa' una cassa adesso... La cassa perchè? La cassa perchè? Ehm... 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 Che dà? Vanno dopo andare a caricare Bob e altre cose... Dai... Questo è il lavoro che ti fanno due purtroppo... Ehm... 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 Bravo... Bravo Pasqualone! Ehm... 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 Ecco... Problema c'è... Ehm... Ehm... Ehm...